Page tag in HTML is used to declare headings. There are 6 levels of headings. They are not just important for styling but represent the logical structure of a site and are important for people. มีใครเคยไปร้านหนังสือแค่ว่าเดินเล่นเฉยๆไหมคะแต่ว่าเดินไปเรื่อยๆเนี่ยหนังสือเพิ่มทีละ1 เล่ม 2 เล่มอย่างเราเนี่ยจบฟังให้ชัดนี่ก็ฟังอยู่ครับว่าไงนะให้พูดอะไรเยอะวะรักนะเว้ยรักมัน I just want to collect the money as soon as possible and go. Bubble Bats, we're here to collect your tab. กี่เช้าที่เราตื่นกี่คืนที่เราฝัน Are you tired of writing your HTML boilerplate again and again? In VS Code you can just type an exclamation. Knock, knock. Who's there? Python. Here's some tips for selecting text in VS Code. You can quickly select the entire line just by clicking the line number. Use Ctrl-Shift-Right to select word by word on a line. Use Ctrl-D to